Hele jiw. Ffansi gweld chi ma de? Tu ôl i'r drysau hardd y Portaloos ma, mae 3 top shagger. O, mae fe'n salty. Dros 3 rownd fyddwn ni'n fflysio mas y cachu a gobeithio ffindio cariad. Beth ni ffindio mas pwy sy'n cael y straen o dewis tro ma? Helo, enw fi yw Emyr, fi'n 20 blwydd oed a dwi'n dod o Abertawe. Fel onest, fi'n edrych jyst am merch sydd yn lot o hwyl. Red flag yw os bydd rhywun jyst completely ffrico mas ar ôl mynd i cael ei gyncio. Emyr, i ti'n single? Wel, o fi mewn cariad am blythi dros blwyddyn yn ôl. Be nathon nhw? Oedd e jyst heb gweithio mas. Just colli'r spark. Gobeithio newn ni ffindio spark i ti fan hyn, yfe? Ie, gobeithio. Mae Deryn bach di gweithio fi bod ti'n bach o karaoke king, Emyr. Fi'n rili offi karaoke, Wyt ti? Ie. Ti eisiau ffindio dy karaoke queen, da? I ti'n barod i dod i nabod nhw bach yn well nawr? Helo, enw fi di Freya, dwi'n 20 mlwydd oed ac yn dod o Ystrwmynach. Mae dating life fi wedi bod yn ddiddorol. Ddim wastad yn llwyddiannus, ond rwyf wedi cael hwyl. Fy enw yw Amy, fi'n 24 a dwi'n dod o Abertawe. Fi ddim yn hoffi mummy's boy, fi'n edrych am rhywun hwyl, sy'n eisiau mynd i llefydd newydd a just cael laugh. Tish dwi'n 20 a dwi'n dod o Llanelli. Beth dwi'n chwilio mewn ddyn, just rhywun sy'n gallu cael hwyl dy fi, cadw lan dy fi pryd fi'n yfed hefyd. I ni gyd yn gwario lot gormod amser ar ein ffôns ni pan i ni'n treol pwsio un mas, nag i ni? Ie. I ni'n mynd i wneud bach o photo dump. Get it? Photo dump. Ti di dewis cwestiwn i gofyn i pob bog, a mae rhaid i nhw gyrru ffoto i ti yn ateb y cwestiwn, reit? OK, y rheolau. Bogs, chi'n gwrando? Yeah. Dim gyrru ffoto o'ch gwyneb, a dim gyrru ffoto o'ch minges chi, please. Beth yw'r cwestiwn mawr? Os oes y byd yn dod i diwedd, ble byddech chi yn gwario munudau olaf chi? O, Emyr, ti mor cute! OK, rhif 1, gyrra dy lun i fi nawr. O, ti'n joio pussy? Mae'n cute cath. Ie. Fi'n offi fe. O'n gen i cath o'r enw Cariad. O! Oedd e, pryd o fi'n bach iawn. Wel, falle gallu ti gael step cath newydd. Step cath. Ie. Fi'n offi idea hwnna, mae'n cute. Dwi'n caru cathod, honestly, best way to go out yn rhoi cwtch i babi fi, so... O, mae fe'n edrych o babi fe. Beth yw enw fe? Gary. Gary. Yeah. Gaza! Ie, mae Gaza'n cute. O, diolch. Na i pasio marn i, guess. Reit, Portal 2. Get it? O, na neis. Ti'n meddwl o'n? Oh, yes. Oh, yes. Oh, yes. Oh, yes. That's what I'm talking about. Bydde well da fi gwyn coch, ddo. Oh, yeah. Fi ddim yn ffussy. Wow. Ond yn y hael, does ddim byd gwell. Ti rai gael bit o Sauvignon Blanc? Romantic, fe, dy fe? Yeah. Bog rhif 3. Oh, yeah, come on. Oh, yeah, come on! Gyda cwrw hefyd. Yeah. Cherry on top. So pizza, pint, Prague, bosh. The 3 P's in life. And what's the 4th one? Penis. No. Siŵr. Sort of here. Pussy. Oh, pushy. Ah, fucking hell, man. I'm close enough. So, nawr ti wedi cael glimps fach mewn I cymeriad pawb. Ti gyda unrhyw idea o pwy ti eisiau cael gwared o gynta? Mae idea da fi. Fel bod cael ei rejecto ar hanch ddim yn digon, a I ni'n mynd I actually flusho shit glas dros nhw gifyd. Horrible. Horrible. Yeah. Well, it's your fault. Mae'n mor greulon, so fi moyn dewis, ond mae'n rhaid I fi, so... Oh. Pwy sy'n cael y flush mush? Fy mor flin, ond rhif 1. Rhif 1. Yeah. Amdani. Barod? Yeah. 3, 2, 1. Helo, Freya! Shwmai? Shwmai. Ti'n okay? Ie, dwi'n iawn, diolch. Be ti'n meddwl o Emyr? Wel, oedd e ddim yn licio pussy fi, so... Dwi mor flin. Mae cat i'n really cute, though. Doesn't matter. Cute pussy. 3, 2, 1. Sorry. It's fine. Ti byth di cael gunge glas ar ben ti o blaen? Na, mae fe'n usually yn gwyn, so... I ni lawr I 2 bog nawr. Ti'n hoffi flaps?
Ie, fi'n offi flaps. Ti'n cael dewis un flap o bob bog. Mae flap top, flaps canol, a flap gwaelod, oce? Okay? Bog rhif 2, pa flap ti eisiau agor? Flap top, os gwelwch yn dda. Bog rhif 2, mae'n amser i agor dy flap. Ti'n licio blonds? Dwi'n licio blonds. Be ti'n meddwl? Mae'n edrych fel princess, nag i wi. Ie, fel Rapunzel. Gwall blond hir. Ti'n gwybod beth maen nhw'n gweud am blonds na wyt ti? Crazy? Na, maen nhw'n cael mwy ffyn. Wyt ti'n crazy? Mwna, yeah, that means yeah. Perffaith. Na ddigon o teaser, a ni mlaen i bog 3. Ta-ra. Ta-ra, Princess Peach. Come on, bog rhif 3. Gallai agor y flap canol, os gwelwch yn dda. OK, bog rhif 3, mae'n amser i ni agor dy flaps. Helo! Mae'n licio di. Ond hoff lliw fi yw pink. Hoff lliw ti yw pink. Yep. Ti beth yn wisgo pink? Next question. Next. Ti'n licio merched sy'n gallu gweithio ti beth i wneud? Deud yes. Ydw. Bien. Good boy. Ti'n licio dominant? Good boy! Good boy. Yeah! Diolch, bog 3. Mae'n mynd i fod mor anodd i dewis. Yw e? Oh, yeah. Yeah, we've got 2 baddies fan hyn. OK, Emyr, pa bog sy'n cael y flesh? Oedd yn anodd, ond bog 3 os gwelwch yn dda. OK, dyna drawd e. Bog rhif 3, mae'n amser i ti agor dy flaps. Helo! Dyma Tish. Tish, Emyr, Tish. Be ti'n meddwl o'r choker? Beth erioed wedi gweld nhw blaen sy'n credu? Really? Don't be scared. It's fine. Mae'n gwein neis. Mae Gwyn lyflu gyda hi. Mae'r ddoi chi gyda cheeky grin. Tish, any last words? Wel, mae Tish yn anagram yn shit, a mae hwn yn shit. See ya! Wouldn't wanna be ya! Sorry. Mor yn un teis. OK, Emyr, i ni wedi cyrraedd y rownd terfynol. I ni mor lysh fan hyn yn Rhwym Galon, i ni wedi seto lan blind date i chi. So, i chi, mynd i gorfod creu cerflun o beth ych chi'n meddwl ych chi'n edrych fel. I chi'n gallu gofyn unrhyw cwestiynau o beth chi'n edrych fel, ond hefyd, it's a date, so get your flirt on. Ti'n gwrdd yn fflirto, Emyr? Crap. Crap. Really crap. O, a un peth arall, i ni mynd i blindfold o chi. Cos we're kinky like that! A i fi just mynd i chillo fan hyn. Fi genuinely methu gweld unrhyw beth. Ble mor gael? Be mae rolling pin o? O, beth yw, bydde fi gofyn beth yw'r lliw llyged ti, ond fi methu gweld y lliwiau anyway, so... fi'n fel dirty blondish, sa'n really siŵr. Dirty blonde? Bydde ti gweud bydde fi fel blond? Be ti'n neud? Fi'n actor. Be ti'n actio mewn? Wel, oedd i mewn short film, a oedd scene, oedd sex scene mewn e. Oedd sex scene gyda merch, a wedyn dyn. Oh my God. Mewn yr un ffilm. Fel full frontal, neu? Na, ond i ddim yn noeth, ond oedd e fel... It was insinuated, there was, like, noises. Pa fath o noises, Emyr? Pa ti'n mentro? Na, fi ddim yn neud sex noises. Wel, fi ddim yn gallu gweld, so mae rhaid i fi clywed. OK, as lovely as this is, guys, bydd rhaid i fi brysio chi. Be ti? Fi fan hyn. Mwy. Mwy. I can't see it, a ti fyna. Dyna ni. Diolch. Be chi'n neud? O, gwyneb ti'n neud fyna, Emyr? Yeah. Ie, fi'n neud gwyneb hefyd. Fi'n teimlo chemistry fan hyn, guys. Chi'n cael y tingles? Rhwym galon, rhwym gall. OK, dyna ddigon. Gawn ni weld eich campwriaeth chi nawr. Yeah, blindfolds off, please. Ble ma fe? Wel, gobeithio bod skills shelfo chi'n well na sculptro. No. Chi eisiau gweld beth nes i? Oh, gorgeous. Very nice. O, mae fe'n salty. Shot at the date. Go dda, actually. O'n i yn gweld bach o chemistry. Right. Maybe I'm wrong, ond mae'r pŵer yn dy dwylo di nawr. Mae rhaid i ti penderfynu os ych chi eisiau mynd ar date go iawn, neu os ti eisiau fflysio hi lawr y bog.
Beth yw'r penderfyniad, Emyr? Byddai ddim yn fflysio hi. Yes! Ti eisiau mynd â dit? Ie, go on then. Mae'n amser i weld pwy sy'n mewn bog rhif 2. Hwna. Helo, Amy! Helo, Amy. Ewch helo, de. Ti'n iawn? Fi cysau hwn. Fi'n teimlo fel fi'n bod mor awkward. Ie, fi hefyd. Wel, first impressions, go on. Ie, edrych yn neis. Fi'n bert? Ie. O, diolch. Pam nes ti dewis Amy, de? O fi'n hoffi y llun, nath i dewis, y pizza a y paint. That wasn't me. O na, oedd y pizza, bugger it! Ni ddim yn mynd ar date na. Mae fe'n blusio nawr, and not in the good way. OK, guys, joiwch eich date. Byddwn i'n trial. I fi gyda dyw e ddim yn gwyn coch. Fi'n trial ddim ffuck o popeth lan mewn bywyd fi, bod yn onest. God, Dwi'n ma' fe'n siglo! nervous. Oh my god. Na ni, ti di redeemo di nan, Emyr. Diolch am dewis fi i gael date o'r bwys y tŷ bach. Cheers! Iechyd da. Iechyd da.